Tere päevast, mina olen Helga Loor, ma olen Statistikaameti analüütik ja minu ülesandeks on täna rääkida teile majutusstatistikast. Meie majutusstatistika hõlmab ainult majutusettevõtete statistikat. Siia ei kuulu ei ühe päeva külastajad, ei kuulu ka jagamismajandus ja ei kuulu ka tasuta majutus. Nii et täna me räägime majutusettevõtete tulemustest 2018. aastal. Vau, töötaski. Nii, 2018. aastal oli meil turismi kõrgeajal avatud ligi 1400 majutusettevõtet, kus oli 24 000 majutusruumi ja 58 000 voodikohta. Turismi madalhooajal on paljud majutusettevõtted kinni ja numbrid on väiksemad. Kui me vaatame majutusruumide täitumust, siis me näeme, et turismi kõrgeajal juulis, juunis, augustis on see protsent peaaegu 60. See tähendab, et 60% kuus müügis olnud tubadest oli täidetud. Natukene on veel kasvuruumi, aga piirkonniti on see number ka natukene erinev. Sest Tallinnas oli siin juulikuuses 80% majutusruumidest hõivatud. No kui on majutusruumid, on majutusettevõtted, on voodikohad, siis on ka külastajad ja ööbimised. 2018. aastal saavutasime me jälle järjekordse rekordi. Meil majutusettevõtetes peatus 3,6 miljonit turisti, kes ööbisid siin 6,6 miljonit ööd. Ja kui me vaatame neid triibukesi siin, siis näeme, et need pidevalt on tõusutrendis. Vahete vahel on pisikesi, jõnksukesi või natukene vähenemist, aga üldiselt ikka põhitrend on kasvus. 2018. aasta tulemustena saame siis öelda, et meil oli 3,6 miljonit sise- ja välisturistimajutusettevõtetes, kes ööbisid siin 6,6 miljonit ööd. Ja nad jagunesid siseturistideks ja välisturistideks. Siseturiste oli peaaegu 1,5 miljonit, välisturiste 2,1 miljonit. Ja nende ööbimiste arv on loomulikult alati suurem kui turistide arv. Kui me võrdleme nüüd 2017. aastaga, sest võrrelda meil alati kõigile meeldib kangesti, siis turistide arv suurenes meil 1%. No 1% see on ju nii tibatillukene number, et seda peaaegu ei olegi. Aga tegelikult on selle 1% taga 47 000 inimest, mis tähendab, et see on rohkem kui Pärnulinnas elanike. Lisandus ööde arv 2%, et ööbimise oli veel rohkem, see oli 121 000 ööbimist. Ja kui me vaatame sise- ja välisturistide jaotust, siis näeme, et siseturistide arv suurenes rohkem ja siseturistide ööbimiste arv suurenes rohkem. Üks paha ta nüüd ei ole, aga natukene negatiivsem number on, vähenes välisturistide arv 1% võrra. Aga rõõmustav on see, et välisturistid jäid siia kauemaks ja ööbimiste arv suurenes. Kes meil siis käivad? Meil käib palju turiste peaaegu kõikidest maailmariikidest. Päris kõiki me ei tea, sest meil on aruande peal ka niisugune tore rida nagu muud. Aga 39% meie välisturistidest tulevad Soomest. Ja Soome turistide arvu graafik on siin see kõige ülemine ja sinine turistitööbimiste graafik. Ja siin me näeme, et Soome turistitööbimiste arv on langenud ja on langenud juba teist aastat järjest. Soome turistitööbimise oli meil 1,5 miljonit. Järgmine turismipartnerriik on meil jälle naaberriik, see on Venemaa. Ja Venemaa turistitööbimise oli 1,5 miljonit. Nii et see näitab, et Soome turistid on meil ikkagi väga hinnatud turistid meie majutusettevõtete klientidena. 200 000 ööbimisega, üle 200 000 ööbimisega olid veel Saksamaa ja Läti turistid ööbimised ja ülejäänud partnerriikide ööbimiste arvud jäävad juba alla 200 000. Ja järjekordselt võrdlust. Aasia riik turistid, nende ööbimiste arv on meil aasta-aastalt kasvanud. Siin on 4 aasta
muutused ja need kasvud on olnud suhteliselt suured. Läti turistide arv oli ka hoogsas kasvus, sellel aastal natuke nad on tagasi tõmbunud. See on turistide ööbimiste arvud on võrdlused. Saksamaa turistide ööbimiste arvud on kasvanud ja kahanenud. Kõige huvitavamad on muidugi Venemaa turistid, sest nende arv oli siin 2015. aastal kukkus täiesti kolinel, siis hakkas jälle hoogsalt kasvama ja 2018. aasta ööbimiste arv kasvas 4%, noh natukene vähem kui 12% eelmisel aastal. Aga siis siin kõige esimeses jaotuses on Soome turistid ja nagu me näeme, 2 aastat on meil järjekordselt olnud langus. Ja see langus on ka 2018 suurenenud. Siin on graafik joonistatud reisikestusest. Turistid on meil nii keskelt läbi 1,9-1,8 ööpäeva on nende reisikestuseks majutuse ettevõttes. Eesti turistid lühemat aega, Soome turistid on enam-vähem keskmises, aga Venemaa turistid, nemad on meil järjekordselt erilised, sest aasta alguses tulevad nad uut aastat vastu võtta ja on siin pikemat aega ja suvel suvitama ja on jälle pikemat aega. Kui me vaatame sise- ja välisturistide ööbimiste arvu jaotust maakondade lõikes, siis näeme, et Tallinn ja Harjumaa on need, kes napsavad ära enamuse turistide ööbimistest Eestis. Järgnevad Pärnu ja Tartumaa, no, ka Ida-Viru, Saaremaa ja nii edasi. Kesk-Eestis on turistid ööbimisi siiski vähem kui mere ääres, kus inimestele meeldib rohkem puhata. Ja miks inimesed siia tulevad? Enamus inimesi tulevad puhkama, aga tullakse ka tööreisidele. Ja osadel on ka mingid muud reisid, sest on nii transiitreise kui ravireise ja võimalusi on palju. Ja natukene ka veel lõpetuseks turistide ööbimistest Euroopa Liidu riikides. Euroopa Liidu Eurostati pressiteates ilmus siit andmed just alles hiljuti. Ning nagu me siin näeme, siin, need andmed on siin graafikul miljonites, need ei ole tuhanded, need on miljonid. Ja Hispaanias oli seal üle, noh, natukene alla 500 miljoni ööbimise majutuse ettevõtetes. Ja siia alla nurka on tehtud see sabaots, siin on Leedu, Eesti, Läti ja Luksemburg, et meie ei vastu panna siin suurematele riikidele veel suurt midagi ei ole. Ja kokkuvõtteks saame öelda, et siseturism jõudis meil jälle uue rekordini. Välisturistide arv, mis olid eelnevad 2 aastat küll tõusutrendis, natukene vähenes, aga selle eest suurenes välisturistide ööbimiste arv. Ja peamised partnerriigid on meil jätkuvalt ikka meie naaberriigid ja seda on olnud juba väga pikka aega. Suur tänu teile tähelepanu eest ja natuke ka valimistest. Valige Statistikaameti kodulehekülje aadress ja te leiate statistika andmebaasist hästi palju andmeid, lõpmatuseni numbreid, aga Statistikaameti kodulehel on ka veel pressiteateid ja interaktiivsed statistikat ja võimalus tellida tellimusteid. Ja meid võite vaadata ka Facebookis ja Twitteris, nii et võimalusi on palju. Suur tänu!